সত্যি করে বলো। হ্যাঁ? হয়েছে না? এটা হইলো বিজেপি। এটা নাম হয় মোদি। মোদি, মোদি, মোদি। মোদি কারো কাছ থেকে টাকা নিত না, মোদি দিব। অন্ত্যোদয় পার্টি, মোদিজি পার্টির অন্ত্যোদয়। যে গরিব, যার ঘর নাই, বাড়ি নাই, ঘর নাই, কাপড়া নাই, রুটি নাই, কাপড়া নাই, খাদ্য নাই, তাকে আমরা তুলবো, তাকে তুলবো। এটার নাম হলো মোদি। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। বলো, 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 ভারত মাতা কি জয়। বলো, ভারত মাতা কি জয়। মোদিজি জিন্দাবাদ। মোদিজি জিন্দাবাদ। অমিত শাহ জিন্দাবাদ। অমিত শাহ জিন্দাবাদ। জেপি নাড্ডা জিন্দাবাদ। জেপি নাড্ডা জিন্দাবাদ। জেপি নাড্ডা জিন্দাবাদ। Belai belai hambai. Jino upohar rinai. Miriwi jei matro kik sobdo wngkha, Modiji ni thani khum bubar barikha. Modiji ni thani khum bubar barikha. 0 is equal to 0. 0 plus 0 is equal to 0. CPM, Congress, jotono laddu 0 0 nai 2 tarikh ni, 12 tarikh ni. Norok jotono ready tongdi. Norok jotono ready tongdi. 2 tarikh o abir paide chwng jotono bijoy utsob khailainai. Jotono tongthoknai. Chwng jotono tongthoknai. Jesa phano sadi, kebo sai Greater, kebo sai Tipraland. Kuno kuno kwrwi kha bukhuk. Greater Tipraland hwnwi chini borokno thokokha. Norok sakana chwng sudo Tiprasa simi se Greater Tipraland nango. Chwng o Greater Tipraland no chwng Tiprasa simi tongnai. Takhuk, tao 42 ta seat o borok bachao. O 42 seat ni bisingo 20 ta seat chini bukung bara bachao. Tei 22 ta seat o bong borok bachao. Hwnkhe tabuk bong borok bai chini borok, borok takhai tangwi bong borok no bachari na. Sudo Greater Tipraland, Greater Tipraland hwnwi chini borok no thokokha. Sudo chwng chini bukung bara simi tongnai hwnwi. Tabuk hwnkhe wanjwi bo bachajak. Teliamura sa bacha. 28 number seat o sa bacha. Wansa bachao. Anil Sarkarni bwsla, bo kinini bagwi Greater Tipraland sannai. Sada sanna? Sada sanna? Tar mane chwng no thokokma se borok. Emotional phwnangwi chini borok, o ha, o ha hwnwi chwngno emotional phwnangma se khajani takhuk tei bukhuk to. Modiji simi rinai, ha ribo Modiji simi rinai, Modiji simi rinai. Delhi borok sasanai, Mohendra babu bo bannai, tinta bag wng thanai. Kintu wansarok kuno dino Mothano vote da rino. Rino, borok sao, "Bhai, Tipraland ke amra dimuni," jibone ditam na hwno. Ha? পাগল নি আমরা? নিজের পায়ে নিজে কুড়াল মারমুনি? হ্যাঁ? আমরা কি নিজের পায়ে নিজে কুড়াল মারমুনি? আমরা গ্রেটার ত্রিপুরা চাই না, আমরা শুধু মোদিজিকে দিব, মোদিজিরেই চাই। কারণ মোদিজি সেকবার আছে, মোদিজি আছে, মোদিজি আছে, ভবিষ্যৎ আছে। হ্যাঁ? মোদিজি, মোদিজি, শেখ মোদিজি। বিকাশজি জিন্দাবাদ। বিকাশজি জিন্দাবাদ। Tei kaisa nongthani sao. Tini wngkha 12 tarik, 16 tarik election. हम भी नहीं सोएंगे, किसी के सोने नहीं देंगे। 24 ghonta norok Modiji ni soinai duty ma khainai. 24 ghonta duty ma khainai. Nini booth o sikok khok phainai wngya khai. Hamya soitan borok phainai. Ma kasonai norok. Bujikha? Siklarok, siklarok khainai ble? Khainai. Bobishyotni bagwi, nini bongsoni bagwi, nini jatini bagwi, nini parani bagwi khainai ble norok? Khainai, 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 abo. हम भी नहीं सोएंगे, किसी के सोने नहीं देंगे। Thik? Thik. Norok jotono sojak ma tongnai. Jara CPM khainai, Motha khainai, Congress khainai, borok nogo khanani simi norok thanai jotoni nogo. Pyar, mohabbat, hamjakmung rinai. Ri rinai norok nogo nogo thangai Modiji miya uskang saklai klango. Modiji ka just jara CPM khainai borok nogo Modiji ke pranam thangwi ridi hwnwi. Modiji je pranam khai kwlangmani, bono thangwi pranam ridi hwnwi sai kwlango. Chini Tiprasa jebhabe chwng man khai BJP ni amolo, moni bagwi kotor tei kuno manmung kwrwi khajani takhuk tei bukhuk tong norok uansuk naidi. Birkhung bola samni, samni bumungwi. Samni bumungwi Birkhung je bondor, samni bumungwi chini Maharaj ni bumungwi. Maharaj ni bumungwi yada sabo ijjot khai Maharaj no, chwng BJP ijjot khaio. Norok nukho na Ambassa jedino Modiji phaio. Chini ama, chini bukung bara dophani ama. Pakori sori o risani pakori norok nukha? Nudo nukha? Nukha. Bo aphuru sao, मेरा माता जी आप सम्मान किया। हमारा जो त्रिपुरा में आके सम्मान किया, मेरा माँ सम्मान किया, ये मेरा माँ है, hwnwi sao. Ha? Bharat माता की जय! भारत माता की sadi. Chwngno Modi ji je sonman rikha, chini bwrwi rokno ma hinwi ringkha, pakuri sorwi, mwtwi chini risani, chini chamathwi kanwi, jebe je sonman rikha, moni bade tei sonman man tam tong khajani takhuk tei bukhuk. Ha? Manik Sarkar no mwtwi khai rikha chini risano. Ritari, ritari, ritari. Phainai 23 chongmari no twiwi lukurokni bagwi bwntwi hai tei bwswk wngkha vote bai no bipul wngnai hamon twi. Belai hambai media rokno. Uansugwi maya public je Modi ji no mwswk khai hamjakgwn hwnwi. Ekdom norok nukhuna, norok media bo nukhuna. Jekhane thangkha Modi ji, Modi ji, Modi ji. Norok joto nukhuna hopung sapung 12ta 1ta porjonto Modi ji ni logi phaio. Tar mane Modi ji 1ta porjonto phaio Modi ji ni logi. Jotono am jonota Modi ji simi hamjago. Tei kuno party bwskango phaimaya. Agami 23 ni 16 tarigo sudu Modi ji ni ujak mangse khumbubar vote khlainai. 2 tarigo result, 60 ni bising 60 ta chwng Modi ji no upohar rinai o Bidhan Sabha tei. Sir, tei kaisa swngmung je nini je lukurokni awaimung khaitene lukurokni bwkhao bwswk jora tei mankha nini success? Lukurok belai belai no ano ekdom kha kuar khai ano jotono kwbagwi nakha, hamjakmung rikha. Ang belai am jonotano ang belai belai hambai rio. Tangwi hinwi mwtwi hai hamjakmung man mane ang kuno dino kolpona si khaimiya, mwswk je am jonota je ano mwswk hai hamjakgwn hinwi. Am jonota rok jekhane thango kwbagwi nao ano. Am jonota rok jekhane thano ano jotono yachagwi nao. Aboni bagwino am jonotano ang belai belai hambai, paiphlai hambai rio. Election paima yagulo lukurokni bagwi o jaga Krishnapur o mane tam tam samung khlaijaknai, tei bwntwi hai khe samung khlaijaknai? Sara Tripura rajyoni o Krishnapur Bidhan Sabha jotoni bigra khangra tongo jaga. Jotoni bigra khangra o Bidhan Sabha o kebo koti koti takani malik kwrwi, tin tala char tala building ni malik kwrwi. Ani kam prothom no nok kwrwi borokno nok rinani, lama kaham khainani, nogo nogo twi rinani, nogo nogo current rinani, sasthoni bebostha khainani, sikka unnoti, unnoti sikka khainani, mono chini lokho bwskango. Jara nok maya kho, borokno nok rinani, jara twi maya kho, borokno twi rinani, jara lama maya kho, lama rinani, sastho bebostha kaham khainani, tei pherangni bebostha kaham khainani, tei school kaham khainani. Hambai sir.